mangayimeikap kaji akhana yang i hili rānganingda khalei hi. Kha iwui shitkasangva, nothing happens by chance. Nguilaga rātākahai kaji hi mangavāmana ithumwui Vareshi mirinli. Divine plan purpose leiya kaji hi shitsanga rimeithuida. Khiwuivang khala jiakha iwui background eina yangakhava, i hili marāngayilāk kajina chang. Kha ningshi, Vareli ningshi, surely ana purpose akha leilākda leira kaji chi ningli khikhala ningkhamong maleimana. Aja hi ina formally katongali i avava matāluikahai, ningshiko Pastor Yangam, nawui church li aja hithāda rāda khalei ringphānai, Women Society pāshili ningshiya, mangavāmeiranu kaji hili i, I just want to pronounce. Aja hi iwui vangva shongfa chi kachiva vāni khala yang, kachili theivāsi, or kathāda maneuver sāsi khala kaji hi, marakhaliva youth wui jiakhava ina youth katheibing leiakha athum hi kaji chi thāda kateonao plan sāpai kajila ngavai, kha hipa hiva mathei masuilāk kaji chungmeiya. Honda akhalila matheimana. Kha makathei chitharan, the way God works, Varewui otsak hiva familiarity, familiar kasāpa chi maningsāmana wo. Familiar, changmei ini theikhamasuipa chi maning kaji. It's not that we are, ini familiar sāakhava inili ngasunmira kaji. It's not like that. Awuiva relationship. Aja hili rāda khalei ithumwui relationship, nathum akha eina akha theimasui chisai chilala, I pray, iwui seihāva, it will be a different light. Ngateihāng kahai akha eina akhala theikhuiranu kaji hi, that's my prayer. Aja iwui first wui session hi, is it well with my soul? Imanglā chi kathāli khala da khangahān kaji atam sāsa kaji hi hāngngai chang ithumli. Anyway, shili, one second. Oh, thank you. Yeah. Oh, sorry, yeah. Verse khani hi nathum katonganala thāda pākahaina, theikahaina, First Corinthians wui chapter 3 wui verse 16 eina 17, kala Deuteronomy wui athang Doctor Changmeinala Luke wui eina khuilaga hāngkahai 6 wui 5, hiwui khani hi inili hi Bible verse hi khamina chang. Don't you know that you yourselves are God's temple and that God's Spirit dwells in your midst? If anyone destroys God's temple, God will destroy that person. For God's temple is sacred, and you together are that temple. Temple chi ithum ngarumlagana da hāngda khalei phayo. Kakhanipali, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength. Kapaliva, it's a memory verse, nala ila katongana kathei thai. But can we really love the Lord? Kachangkhat i Vareli leishila, maleishila kaji chi hiva khararchan ngatei ngatei sāra chang. Ina aja hi rimeithuida phaptā ngasakngaiva ina Pastor Yangngamwui thāda i lecture masātheimara khuiyo, or Pastor wui thāda i mamirarmara, iwui background va i trained i theologian maningmakho. Kha thāda mirinli kachot kachāng, kaphungwuila, khangasheiwuila, tamkakhuila, katonga hi ashama yangkhaung tharan, ithumli relate sākapai kachungkha lei chang ithumwui mirinwui khararchan hi. Chieina ajava theologian maningmana, chieina ritmeikharfu kajina iwui responsibility hi. Kha thāda lumashanranu kaji chi Vareli poi yang. Iva group exercise eina haophokra khuiyo. Khani kapambing china khani khani ngarummilu, shanao mayarnao thāda makhi khamilu, khani, khanini kathum eina kathum milu, khi mathāmana. Kha katongana participate sāmilāklu yo, thāda rimeithuida ina, Thāda nathum already question chi kākahaina yang, "How are you today?" I chi ngahānngai rimeithuida. Aja hina kathāli do. Paper akhali kapingai kapimilu. Or maningkhava nathumna phone wui khilali kapingai kapimilu. Hi ashamba session second chilila singrai chieina thāda just reflect. Kathāli khalo yo kaji chi nana. Ajava ya i katotlāk eina malung vātsisi eina rai jiakha, I don't know. Or ajava i mathāda mapimada i chotte jiakha, I don't know. Thāda kathāli khala kaji chi machukmilu, kapisangmilu. Nawui aming. Kachangkhatva hi 2 by 2 sāngasakngai jina, but it's okay. Thāda aming sangmingaila sangmilu, paper chi ashama mingailala milu, chi thāda, but for now, just keep it for yourself. Laga khani khani eina akashimang ngareilaga ngahānyangla. Aja, amayoina khikhala cho, nanina kathāli, nani thāda ngahānyanglu, nashikthumla ngahānyanglu. Lovejoy na pastor wuili tāpaira dai. Ithum hi, ithum makva chithāiwa pastor jiakha ngacheida mi katonga yang tāda hai kaji. Kha Lovejoy tāngahānlāklu, pastor la ngahānngaina da lei. Tālāklu, tālāklu. Ithum pastor lila belong sāngasaklāksei, thāda pastor na jida yang namshokna hoyo, ithum zangzangda, thāda kathring jini ka, kathāni respect jini khala space. Nanina akashimang second, nanina khangahānmiya, nani chi ringphāna da manlaga tekta sāhaora ji. Aja hi, nana kahāngmi khala, ina, "How are you today?" jiakha na kathāda, na aja kathāli do? Okay, okay. Ringphāda lei kaji chi. All right. Ithum hi, we are trained. Ithum hi, we are trained to respond. Kathāli khala jiakha, "Ai, ringphāda lei," kaji hi, that's how we are trained. Chang khipākhanala na chotlala ringshilala, "Ya," kaji chi, mangavāmakho. We are trained to say, "I am fine, I am all right." I ringphāi, i khikhala da, chi ithumwui, it's by training or ithum natural response chi chithāda rai chang. Kha aja Varena nali ngahānsi chiva, "How are you?" kaji tharan, it's going to be much more than i ringphāi kaji chi maningsāmara dai. Or chila zangsālapai, thukmeikhare da machuka yang. Varena aja nali na kathāli khala jiakhava, na khi ngahānkāni khala yang, i khi ngahānkāni khala yang kaji chi, thāda chipa chi machukngasakngai khoyo. Arui kahāng thālei ithum kathāli khala jiakha, ai, chānāda lei, ringphāda lei kho da, laga ithum hi physically makazā, petli mangahuikhava thāda khangachāna chang, ringphāda lei, ringphāda lei, ringphāda lei da ngahān. Na zingkum kayākha haira, zingkum kayākha haira khala jiakha ithum hi, iwui nyang, sorry. Alarm, ina athang sāshimit kahaida, I'm so sorry. Sāshimit mihaola thāda. Slide sākāmihaola. Nao zāthangpaira kaji alarm da. Kha chi shutina, ningshina. Sorry. Zingkum kayākha lei jiakhava ithumwui Aadhaar card wui chi hāngra chang ithum, or ithumwui card chili. Kha aja ili hānglu jiakhava Varena nali na kathāli khala kaji chi, ava nawui physical condition chili thukmeikharda theingaira kho. Nana arui leida khalei hili thukmeikharda ava theingaira chang. Laga ashama ina, na zingkum kayākha haira khala da kapisanglu kaji chi kaikaiva chakta leira, iva chaka. I 19 hiyākli pharākha arui kayākha haira khala yang kaji chungnaida, chak kajina chang. Kathāda Varena matheimara do, na kathāli khala kaji chi theilāka. Ithumli, Jeremiah li kahāng, naliva ina machut titaira sākho, jida. Machut titaira sākho kajina yo. Naliva ina Psalm, ashama Psalm li katā tharan, nawui, nashāvawui wuklung chili ina nali rakkhui kho, I knitted you jiwo. Nali ina hithāda sāi dala mahāngmana wo. Nali ina bake sākhui majimana wo. I knitted you. Knit, katā kharakwui, thāda hi, it's a labor of love chang, thāda ina nali rakkhui kho da kahāngna wo. Ashama chi khangahān tharan Varenava nawui manglā chi kathāli khala da khangahān thai chang. Nawui manglā china maringphāda lei do. Nawui zatda khalei mirin hi kathāli khala yang da. Ashama Genesis wuili ithumna vākhayang tharan, Josephna awui avāva chili Jacobli thanphunglaga Pharaohwui mangāli khuivai. Laga Pharaohli khuivālaga Pharaohna ali, na zingkum kayākha haikhala da ngahāna wo. Chili ashama Pharaohna ngahānkaka chitharan, nathum Bible kasingbing pāmikila mi akhana, Genesis 47 verse 7 to 10. Thāda mi akhana thāda kapāmilu. Genesis chapter 47, verse 7 to 10. Pharaohna khangahān chi, zingkum kayākha khala da khangahān tharan, Jacobna awui zingkum va 130. Thāda i 300 rāna da mahāngmana wo. He didn't start by saying, "I'm 130 years old." Ana chili awui mirin pa chi, ana iwui mirin pa chiva thāda year, few years, it has been few and difficult da hānghaowa wo. Zingkum 130 na da chieina matangluila, "My years of my pilgrimage are 130. My years have been few and difficult, and they do not equal the years of the pilgrimage of my fathers." Zingkum 300 rāna da hāngkapai chi, chimang chili maningla ana awui mirinwui khararchan kaphei thāda a vāthuihaoda. Zingkum 300 rā, 300 rā hiva kasāng kahaina chang, achālakhava sāngmeikhar sāya. Chieina chili yanglaga la kahāngda leira ana, iwui awo ayiwui thotliva ina teomeida chili compare laga sāla ngasāla honthei. Or awui mirin chi chotna haida ana, iwui mirin chiva thāda kashinao mang kho, iwui shongza laga, iwui shongza chiva pilgrimage da hānga chang, pilgrimage kachiva ithum hi kharam kazat mina da hānga chang. We are only passing by. Kashika travel kasā makho okathui hili. Akhama khanao thang kachichāwui, athang ishiwui, khikhalena ishiwui kasingna roda khalei. Wow. Khangahān thāla, nawui chifuki kachi apam, kachi do da ngahānda khalei chi. Phaninglagala, yo dala phaninga, but that's the reality. Thang kachida nganaida khalei chiva, chikhur chili ithum journey chi sāmamānda khaleina chang. Chieina ashamava Jacobna khangahān chili, ya, iwui mirin hiva, hunkhamang kakho, ringshi kho, laga awo ayiwui thāda i hi chitengkha maokpaida leimana da ana chi hāngda lei chang. China hāngda khalei pa china ithumwui mirin hi nawui zingkum eina maningsāmana wo. It is not your years. Nawui, how old are you kachi tharan, your age. It is not your age. It is not your years. Kha nana zingkum Varena mikahai chili, what have you done? Nana Varena mikahaiwui zingkum chili, what is your landmark? What is your trademark? What is your memorials? Nana khi sāhaira khala kachi pa china, Varewui vangva china khamatai ngasāwo. Ningreichon na zingkum 40 ringhaira, na chi kachi chi. It's not my age God is interested in. Iwui zingkumli a interest maleimana wo. He knows me, he knows me. I mapharāranglakha ava ningreichon na hithāra kho, nawui mirin chi hithāda makhaira kho, ina nali ngakhunkhuiluira kho, nava ramphoinaoli vāra kho. He knows everything. It's not that he doesn't know. A theiya. Kha he's interested in asking me, nawui shongza chi kathāli do, nawui manglā chi kathāli khala kachi chi theikhangaina. Yang, athang Doctor Changmaina kahāng, pikhuilu, ngasāmkhuilu, aja nawui iwui kapi chi kathāda lei do. Kapiwui ayur hila kachungkha lei chang, I'm not going to get into that. Kapi, laga nawui mirin chili peace, joy da hāngda khalei hi. Paina khoyo, ya, ajava i ringphānai kachi chi. Kha nana khiwui maram eina ringphā do, ringkaphā pa chi, hunkhalang ngasāsāpai kho. But what is it that God is saying? Nawui peace, nawui joy chi kachili khalei kaji chi, chipa chi khangahān kasāra chang. What is your security and hope? Marakhaliva iwui bank balance chi 500 hina minimum na wo. 500 kazang chitharanva ningla maringkaphā thai yang, because I'm looking at my bank balance, laga chili maleiakhava i chi ot vāsei chilala mavāngai, or khikhala sāsei chila mangā mavāngai. Kha aja Varena ngahānda khalei chiva, nawui kachihān, nawui security, nawui hope chi, na kali haili do kajipa hi, hi khamataiyana kaji chi, iwui ningli thāda question chi hithāda kharāna chang. Chiwui vang eina ithumna marakhali, "How are you?" kajimang maningla, "How is your soul? Is it well with my soul?" kaji hi ngahānrale kaji chi phaningkhui ngasaka chang. Ithum hi part kathumna chiwo. Body, ithumwui asā, soul, spirit. Body pa chiva leire. Ithumwui soul pa hina ithumwui emotion, iwui ning, iwui chukkhamaja, i ajava malungvātnaiya, i ajava ringphānaiya kajipa hi ithumwui soul wui manglā pa. Tangkhulnava soul eina spirit hi kaikailiva ning da singa, kaikhaliva manglā da singa. Chieina ithumwui soul china ithumwui emotion kathā will hipa hi ana decide sāya. Spirit pa hinava hi Vareli khangasunpa hi spirit na sāya da hānga. Ina hi thuklāk eina hāngvāka kaji maningmana. Kha aruiwui ithumna theiki kajipa chinava ithum hi phasā manglā, soul, body, soul and spirit hi kho kaji hi, hipa hina foundation na chang ithumwui yang. Chieina ithumwui manglā pa hila wuk khanangpai chiwo. Ithumwui manglā hila khanangpai da hāngda lei chang. Psalm 42 eina 43 chili, i manglā khisāda hiyākha khananghao khala sei da ngahānhaowa psalmist pa china chang. Na kathāda hiyākha khananghao khala sei, na iwui khikhala hili na khimai eina aja ning downcast, ningai maringphālākla, wuk khananglāk eina, ritlāk eina, na kathāhao khala sei, khimai eina hiyākha disturb sāhao khala sei da ashamava ngahānthuihaowa psalmist pana chang. Ya, i manglā, na machingthura sei, i manglā, na khanangda lei sei, i manglā, na kathāhao khala sei da ngahānthui kahaina wo. Laga chili manglā kajipa atang kahāng chili, hili rai ngarar hi manglā hili ngararra da shānkhuiya chang iwui katheili. Ithumna atang kahāng thāla hili ithumwui emotion, ithumwui mind, will chi zanghaida rai ngararpa hi hili ngararra kajina. Ithumna decision kakhui will hāngda khaleipa hi ithumwui manglā hina decide kasāna chang. Ithumwui hiwui apam hi soul kajipa i manglā hi rai ngarar khavaina kaji chi, hipa hi aja ithum katonga machuk ngarumsei kaji chi i hāngngai kho. Hili, this is the place where we can think. Chukmajashapwui capacity chi iwui manglā hina sāya chang. Laga hipa hina decision kakhui, i aja hithāra, i aja hili vāra, i ali hithāra, hithāra kajipa hi, hipa hina decision khuiya da. I think this is exactly ithumwui decision. Ning, ina aja hithāda sāra, sāra da tuita kakhui, ina decide kasā hi. I think that is what God is after. Varena iwui ning khi decide sākhala kaji chi, ningkachāng chi, china da shānkhuiya yang. And because Varena chi ningkachāng sāthuihaida, Varena iwui decision hi khi khuira khala da ana chi khayang sāthuihaida, that is exactly what the devil is after. Chipee chinala horsak eina ngahomda khalei chi nawui decision na chang, nawui decision. So it is nawui soul, but how does it come? Through your decision. Laga decision hi ithum thang kachida khui kho, every day we decide. Aja, even atang Doctor Changmeina kahāng thuilaga Petwui eina ngoktāra seka seihā sāra si, it's a choice, it's a decision. Iwui naowui istri takmira jiakha tiffin semmi si, it's a choice, it's a decision. Chivang eina hi battleground na kaji chi ina chivang eina kahāngna chang. Thang kachidawui rai ngararwui apam hi ithumwui decision khoyo. Ithumwui hi laga athang kahāng thāla, Varenala nawui decision khi khuikhala chi yang. Chieina Varena hipa hi important sāi da yangngaida hotsakda chipi chinala nawui decision chili ngahomzat kachina chang. What are you going to decide today? Chipa chi thāda Varena khangahomyakha chipinala chi ningchānga kaji chi. Ashama Elijahwui khararchan repeat masāmara inava. Kha Elijahna ashama Mount Carmel chili kānganinglaga ana hāngluda, cho, na kathāda hirangkha ning hili sā, hili sā, waver sālaga chikha thāda decision mamilaga pam. Na karangkha sāra do? Na karangkha chithāda sāpamra do? If the Lord is God, follow him. But if Baal is God, follow him. Proho china nawui Varena jiakha ali shurhaolu. Baal china, chiwui atamli athumna khokharum, Baal china nawui Varena jiakha shurhaolu. Hāngda khaleipanava, hilila nai, hilila nai majilu kajina. Nana kachipali khuirakhala, kachipali nawui Varena da khorumrakhala, kachipa chi kapangkhuilu da chili ana khikhala decision chi khuilu kaji chi Elijahna marlāk eina rāhānghaowa chang. Decision, it's a choice that we make. Decision ithumna khuiya. Varena khipākhali namphu masāmada, akuili singkha na machimana, never. Athumna hāngda Holy Spirit is a gentleman da hāngva. Nimnai je Manglā Kathara hi. Ning namphu masālākmana da hānga chang, nimnai da hānga. Ashama decision kakhui chi hotsak eina khavāmeilaga Revelation li Varena ashama Laodicean wui church chili, cho, nathum hiva khamakuila maning, kasāla maning, lumrasei da hānghaoda, you're lukewarm. Lukewarm. Thāda i church va kā kaji, or i khikhala kathānlila zang, kha i chi Vareli mathei kaji. I chi kachungkhala sāthei kaji, i Bible la kachungkha pāthei kaji, Bible la theisā, kha i Vareliva i relationship i malei kaji. Ashamava Varena hānghaoda, I wish you were either. Na lumkha lum, na sākha sā, makuikha makui, lākhaolu sei. Lukewarm, I will spit you out. Ina malatshok haora da hānghaoda, I will spit you out. Varena kahāng, ina kahāng maningmana yang, and it's such a strong word. Varena nali malatshok haora da hāngda khalei chi, I think it's a calling. It's a calling for each one of us here. Hiva calling na chang, Varena malatshok haora kho da hāngda khalei chi. Khani masālu kajina hāngda khaleipanava. Decision chi khani masālu. Hili naira, hili naira da masālu. Nawui manglā chi, nana kali chi pamlikhala kaji chi decide sālu kaji khoyo. Nana Baalli, nawui Varena jiakha vāshuk haolu. Nana Vare Proho hi, Vare hi iwui Prohona, Proho hi iwui Varena jiakha khorum shukshuklu. Na lumrasai na mapamluilu, lumrasa kaji hi ina malatshok haora kho kaji hi. Today, achila, I think Varewui mangacheimana ava, his question or his interest is where you are going to stand. Na kali nganingra khala, na khi kapangkhuira khala kajipa chi, ava chipa chili interest khaleina chang. Ashama Joshuali vālaga, same. So if you, ithumna khararchan chi khayang tharan, Vareli theilaga character haimi kahai katongkha chi. Thāda it will all, thāda chiwui line akha rāshon kajipa chiva kapangkhuilu kaji hi hāngshonna. Joshuana, ashama ana kākhuihaira, Moseswui eina kākhuilaga thāntangmihaira, Jericho kāhaira, ashi ngalei ngayar sāhaira, ashama ana thihaora kaji atamli. Choose, kapangkhuilu, chi yaoda. Kapangkhuilu, kachipali khorumra do. Ithumna khikhala kong mamakānranglaga khokharum chili khorumrala. Aja hiwui na ngalei ithumna pamda khalei Amorites bingwui Vareli khorumrala. Kachipa khorumra do, kapangkhuihaolu. Kha i kala iwui shimkhurva, as for me and my household, aja mangacheimana. Nothing has changed. Joshuana ngahānda khalei, athang Elijahna hāngda khalei, athang Varena hāngda khalei chi, nothing has changed. Actually, ithumwui vang kachipa kapangkhuira khala kaji chi, chipa chi ngahānluida khaleina chang. Hipa hiwui ina thāda reference wui vang kahaimana, ithum thikahai tharan, asā chiva thāda ngaleina manuikakhuina, ngaleili hanunghaora da hānga ya. Ithumwui manglāpa hiva Varena manglā morei kasāpa chiva thihaora da hāngda. Ezekielwui eina kakhui yang. Ashama spirit, manglāpa hiva iwui spirit Vareli khangasunpa chiva Vareli hanunghaora da hānga chang. Hipa hi ina thāda reference wui vang kasingna. Aja ina hiwui, "Is it well with my soul?" Iwui manglā chi kathāda leida leikhala chang, iwui manglā chi maringphālei khala yang da kangahān tharan, iva phaningngasakngai khoyo. Kachichāwui, hili aja one day retreat na, i thāda by chance eina kharāna da maphaningmilākalu. I don't believe in that. I thāda rāra da vāhaina kaji chi. It doesn't work like that. Varewui scheme liva chithāda masāmana wo. Ithum mikummonava, kala vāhailāk eina i chi, chili thāda ini horzakta samphangda, we think in terms of coincidence, we think in terms of luck, we think in terms of chance. Varewuiliva luck, chance, coincidence hi malei kaji. You are here because you are called to be here. Na aja hili khalei hi because you are called to be here. Laga aja thāda ina maningmana chang thāda, I pray, my prayer is God will ask you, "How is your soul?" Nawui manglā chi kathāli khala kaji chi Varena thāda ngahānmilākranu kaji chi iwui thāda seihāna chang, marakhaliva athang ina security da hāngda khalei, athangwui peace, security da hāngda khalei chi, khina do hi, what is your security and hope? Pheisā makhalei hila katan matanlāk khoyo, ithum ot kachungkha sāngailala pheisā makhalei tharan, it's a stumbling block. Marakhali khanang kazai khava, thāda chiwui ringkashi chila leiya chang, kachungkha leiya. Kha kahāng thāla, chi kahāng horzakta, na pheisā kachungkha leilala, and even if you say you have the most beautiful house in Bangalore, i aja shimlui losanglaga leida lei, or even if you say, iwui aja Bangalore hili business mathāda establish sālaga i ringphālāk eina pamda lei jisai chilala, I tell you, I tell you, this can be counterfeit. Hipa hi kachangkhatpa chi masāsālapai kho. Counterfeit jiakhava, khangaruipa, ithumna nakali pheisā da kahāng chi counterfeit. Varewui pattern hi ala thei, ala kazingramliva pamsāhaola chang. La Varena hithāra, hithāra kajiwui ala theida counterfeit chi produce sātheinai jiwo. Cho, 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 nali ina hi mi, nana hithākha na chingrihaora kajiwui type eina, kha ashimava chibing chi counterfeit na da hānga chang. Aja ina aruipa hiva nathumwui notebook li sangmilu, or notebook masingkhava nawui phone naoli kha sāmilāklu. Nawui manglā hi aja khina ngashaida leido kaji chi. I just want to think. I just want all of you to think, to reflect. Nawui manglā chi khina ngashailido kajipa hi phaningmilu, machukmilu, and please write it down. Laga write it down kaji hi iwui vang maningmana, kha nawui vangla sokhami ngasāranu, phaningkakhui atamla ngasāranu. Hipa hi kapimilu. Ina hili three identifiers ina sangda khalei hi apong kathum, kachungkha lei, kha chiwui ngachaili ina apong kathum. Routine, relationship, response. Kathum hi ina kakhuina. It can be so many things. Kachungkhana eina iwui manglā hi ngashaili ka mangashaili, iwui manglā hi chingrili ka machingri, chapngachāli ka ringphāli khala kaji chi, hiwui kathum hina, it will help you to identify. Nali ngachonra kaji chi i shitsanga. Why routine? Routine hi ithumna thang kachida kasā ot chili routine kajina chang. Athang kahāng thāla, Doctor Changmeina thuilaga seihā sākakhui, for example. Kaikaina thuikhaleoda tara thuikhamang. Kaikaina thuikhaleoda wash up kasā. Nawui routine chi, just think about it. Na phaninglu, nawui aja manglā chi kathāda leili khala kaji chi kathum, akhapanava routine. Routine chi phaningmilu. Kakhaneli relationship. Nawui ngaso kapam eina nawui relationship chi kathāli do. Sometimes we don't think. Thāda prekharniwui khangashik khangasangli, khangashaili leiya. And I'm not saying that athang kahāng thāla, there's nothing called perfect. Perfect dava mangavā makho. Kha nawui ngaso kapam chili, nawui khangashik khangasangli kathāli khala ya kaji chi phaningmilāklu. And hi prekharni mangli kahāng maningmana, family mangli kahāng maningmana. It can be your sibling, it can be your roommate, or nawui office colleague naola, nawui ot kasā apamli khaleila. It can be anybody. Kha nawui relationship hi kathāli khala kaji chi, na khalattala rate sāyangla, 1 to 10 li iwui hi, family li iwui hi 5 leidalei, for example. Iwui ngasotnao einava, iwui hi 6 mihaokhaina, for example, rate sāyanglu na khalattala, just keep it for yourself, yeah. Ina hipa hili response da hāngda khalei. Hipa hi kho, response kaji hi, nawui arui hili emergency kaikaiva leida leira kho, shimli pheisā pokakāwuila, or family li kakhanang kakazā lei kajila, or iwui shim bhara miki kaji mamiranga kajila, iwui tolop delay sāhaowa kajila, or iwui shitkasangpana ili betray sāhaola, hurt sāhaola, chi kachungkha ngachai chili nana kathāda ngasunni khala kajipa chi response. You can think of anything. Thāda nawui, nana phaningkhangai akha phaninglu, but real, okay? Kachangkhatwui na phaningmilāklu. Phaningmilaga nana hipa hi haimilu. Routine, relationship, response. Athang kahāng thāla kachungkha leiya. Kha kathum hi, hina ithumli nawui manglā chi kathāda leili khala kaji chi kachungkha highlight sāmipai khoyo. Minute 5li kupsangkei. Kachungkha highlight sāmi. Sometimes mai Vareshinao akha sāda ithum seihā kasā, or ithum thuilaga Bible kapāla, or maningakha ashema kapāla, chila kasāla zangda leira, makasāla zangda leira khoyo, makasāla zangda leira, and I, thāda i chapter akha mapāranga, verse einava kapā kathā chi ngavai chang, verse eina, oh, Psalm chipa chi da thāda verse eina, but there might be some of us, ningsanglāk eina i aja Bible chapter akha pāra kaji, makazang, mapā kaji, zanglākda leira kaji. Inava nathumli problem leihaira, nathumwui chi mamathāthura da phenki kaji maningmana. Kha chithāda ringngaida, chi, i kathā kachungkha zangsāpaiya kaji chi. Mirin chili chithāda rāhaida, chi leilāk kajina chang, athang kahāng thāda seihā sālu da i Mumbai li, i graduation chili sākhuiwo. Laga thangkha hi, khivang eina khavā khala matheimana, Freshers' Day ka incident na maphaningthura. Pair pair eina ithum hi seihā sāngasak chi. Iwui ngachang kacha chi, laga amei Samson da, aruila pamphai awo, ithumna awo hoi, awo Samson. Ini ungtāluiwo. Sālu chilala mashoklui china. Laga ina manna, laga khalei laga, achi masātheimana da, thāda nawui ningli pokngai chi pomihaolu da. Apānava thāda sāmi, kha iwui einava mashok kaji. So what does, arui laga chi atamli manangaina kajina. First time ili Tangkhul Church wui women coordinator na ili phone sārāsā china. Laga nana offertory prayer sāmilu da ili hāngwo. Hāngmihoya. Hāngmili ina kharar mi china. One, i church makāmada theitheilaga kahāng hiva kachipatna kaji mong eina. Laga iva Catholic hoyo, i Catholic sākāsai. Chieina thāda iwui vangva, I could not connect. Chilaga ina kharar mi kajina wo. Laga ashamava, arui phaningungkhava, it just shows or it just reflects i chi kathāda ringkasākhala kaji chi. I didn't know. I Varewui tui hi kashāva shāya, but seek first his kingdom, katongana theiwo. Love your God with all your heart and with all your might, katongana theiwo. But these are just akhamor eina lips, lips that will utter, lips that will move. Kha nawui hiliva mazang jino. It's empty here. Chipa chi ngasāsā kajina chang. Chi hānghaowa da aja iva katonga i, I'm full kaji maning ko, but I'm learning to live under his grace. I'm learning to walk under his grace. Tam kajina, and it's going to be an everyday journey. Aja iva, Vare i hi kapaira, I think I'm good. I don't think it will be a day when iva aruiva mayaira kaji maleisālapaiya. Even as a pastor, thang kachida renew kasā, ana Sunday li kāra jiakhava, I'm sure he'll have to go back. Ana paira, khararchan chi theira jisai jilala, he will have to renew himself again and again, again and again. China wo, ithumwui mirin chi. Chieina ashamava, what is ailing your soul? Nawui manglā chi khina ngashaili do kaji tharan kathum, routine relationship response kapisang ngasā do. Ashama session 2 chili elaborate sāluisei. Hi aruiwui vang thāda, ishiwui hi changmeinala tuli, mare jaira ila tuli, sangmeida hai jina yang. Chieina kha arui thāda just to help us, thāda exercise our mind, chipa chi ina khikhala sāngaina yo. Arui thāda quickly. Quickly, thāda, is it well with my soul? I manglā kathāli khala da ngahānlāklu yo. Na zingkum, na aja kathāli do, na zingkum kayākha kaira do, Varenava theiya. He's not interested. Ava nali zingkum hānglu kaji maningmana, nali na kathāli khala, i chālākda lei kaji hānglu kaji maningmana. I think he's interested in how is your soul. Nawui manglā kathāli khala kaji chili interest khalei ko. Na zingkum kayākha haira khala kaji tharan, he's not looking for your age. Nawui zingkum chili khayang maning ko. He wants to know what you have done for the 40 years that he has given you, for the 30 years he's given you, or for the 20 years. Na hili mikahai chili, nana khi hanphut pam, what are the altars that you have kept? Khisā 600,000 Red Sea makang kaka, 600,000 Israelites, kahi men mangna, women, children da makang masāmana, 600,000 kaka chili khani mangna Canaan vāzang jina. Caleb, Joshua, khani mang vāzang ko. Laga ashama chi khiwui vang eina vāzang khala yang kaji, what happened to the rest? 5,800,000 chi kathāhao khala kaji tharan, kateibing china athangwui lumrasi chi ngasāsai wo. These two, the Bible says, they followed God wholeheartedly. Wholeheartedly. Ningyāng ungthatthada. And when I say wholeheartedly, ani manguimana kaji maningda leimara. Anila morei masāmana kaji maningda leimara. Anila mikumowui khangazan maleimana kaji maningmara, leiya. But they would come back again and again, again and again, like King David. Davidwuila china chang, ashama. Hanlui, hanluida ung kaji chi, I think wholeheartedly jiakhava chi ngasāda leira. Varewuili hanunglui ya Vare i pheomilu, or i aja hi mararthura ko ili ngachonmilu kajipa chi, chi khamataiyana kaji chi hānglaga tanghaoke. Session 2 pa hili khikhala sāluisei yo. Nathumna question ngahān khangai leikha thāda nganinghaoke, so that we don't waste time.